cardiopulmonary resuscitation, bandaging and splinting, firefighting, ropemanship and knot tying, asin rappelling. Ini ang pira sa 10 stations na ipighanda kang Bureau of Fire Protection Pulangi para sa mga estudyanteng kabala sa saindang Fire Square Roadshow na pigkondusir sa laog kang Bicol University Gymnasium sa Pulangi Campus na opisyal na pinuunan kasuudma. 155 estudyante ang nagpartisipar sa nasambit na roadshow. May gikan Magurang Elementary School, Mendez Elementary School, Ponso North Elementary School, Pulangi General Comprehensive High School, Pulangi North Central School, Asincat College. Saro sa mga aktibong nagpartisipar sa aktibidad ang 11 anyos na si Maria Bernice Halacon kan Magurang Elementary School. Ugma siyang may siring na aktibidad hulitan nadugangan ang sa iyang kaaraman, urog na sa pagsalbar ng buhay. Sobrang nakakatulong po kasi pag may emergency po, maaari po namin tong magawa po. Pag may mga nangyari pong disasters. Sana po lagi kayong mag-ingat po kapag may disasters at lagi po dapat handa. Sigun sa pamayo kang Fire Safety Enforcement Division kang Bureau of Fire Protection Bicol na si Chief Inspector June Genovela, ini ang pang-apat ning pigkondusir na roadshow ngunya na taon. Pinuunan ini sa Legazpi City, sinundan sa Banwaan kan Daraga, dangang gidibuman sa Kamalig. Obheto kang aktibidad na matukduan ng mga estudyante kan mga lakdang na makakasalbar ning buhay, urog na sa mga oras ning kasulo. Yung mga bata ay sa disasters po, sila po yung most vulnerable. Kasi nga po, since mga bata pa sila, hindi pa nila naintindihan yung mga bagay-bagay. So dito po, tuturuan po natin mga bata para sa pag-perform ng mga life safety skills na i-introduce nitong Fire Square Roadshow. Para kay Pulangi Mayor Adrian Salceda, bentahin na may siring na inisyatibo ang BFP. Dakulang tabang ang roadshow sa mga konstituentes niya, urog na tuyong naaatubang sa emerhensya. Sobrang laki po. Actually, as a leader myself, I believe in the key to nation building is the cooperation of everyone. Especially the youth, kung saan mas madali po silang matulungan, mas madali silang mag-adapt sa mga unforeseen events. Kaya sa collaborative effort din ng BFP, PNP at ng iba-iba pang ahensya, lalong-lalo na sa leadership po ng BFP para magkaroon kami ng ganitong roadshow caravan para sa mga kabataan. Mientras tanto, apwera sa mga estudyante, presente man sa pagtiripon ang Department of Interior and Local Government, Bureau of Fire Protection Bicol, Lokal na Gobyerno Kampulangi, Philippine Coast Guard Bicol, Department of Education, Bureau of Jail Management and Phenology, Department of Science and Technology, Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, 9th Infantry Spear Division Philippine Army, asin Naval Forces Southern Luzon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.